Kraksal horo kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 14 family ni 32 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha panda manjaknai narwbairok. Aswkni panda manjakha IPFT Korbuk division ni president Bhagirathi Reang, Korbuk RD block BSU chairman eba IPFT Central Committee Vice President Pranab Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Aswk dalbidal bodol yakarwi 14 family ni 32 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwbairok. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Bibhinno party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bibhinno party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT! Tipraland! Pandani paithago kok sakha IPFT Central Committee ni Vice President Pranab Tripura. Hambai, joto chini media friend rokno. Tini haino hai chwng back to back joining program hwnmano party IPFT Korbuk division ni netritwo tini haino hai chwng Poschim Manikya ni Gupason para o 14 family ni 32 voter chwng kwtal khaiwi chini IPFT o manphika chini ata Doibo Ram Reang, chini Tipra Mothani member, bini netritwo chwng 14 family, 32 voter tini ni dino chwng o Gurua Sobha hor kwchang jorani o somoio chwng mankha, chwng bai baksa samung khainai hinwi bo tini ongkhorkha, tini simin bo IPFT o kwtal mwkhang khe chwng bai baksa samung khainai. Asa khlaio bini netritwo chwng Poschim Manikya o no agami dino teibo kaham netritwo ri manai hinwi, tei o para ni wngwi bo kaham netritwo rwnai hinwi chwng kha khaio. Norok saimano IPFT ni ekta no ideology chwng alada raijo sanai 2009 ni simi hinmani. Tamni hinkhe thangnai thango phainai phaio abo kunu matter ya. Tamni hinkhe IPFT ni samung kaham khaima nugwino tini swk jora chwng 25 Nutun Bazar Malbasa ADC ni constituency o chwng day to day program chini tongma twima se salbar hwntwi, kintu joining program ni chini sal se thakya. Chwng khwnabo haino hai joining naphinai. Omo hai kheno daily chini tabuk karjokoloi choli tongo, chini samung choli tongo. Asa khaio chwng kaham khe o Nutun Bazar Malbasa no agami dino chwng kaham babe IPFT rok ekok babe lore khaiwi chwng painai hinwi asa khaio. Mane Tipra Motha khe o first te chwng doli chwng phuru chino Tipra Motha buri no chwng pairi ha bono pho ska. Pairi ye te Sanjay Manik no pho pairi ha. Khe pairi khe tarpore obo chini thing khe akhe sudu subida rasi khe thai yang tong bo ye. Chwng Tipra Motha no yakar ye ta IPFT phai ha na khe. 14 poribar phai ha chwng. 14 poribar ni? 32 voter ka ona khe chwng. Chwng khe bo koi 11 12 leader khidi no chwngno te o are pho te bini sro tang tong bo ye chwng ska si khe ya ma no tong ha do. Tong phiya tok khe bo hei chwng tongmogla bini phai thang bo ye chwng yok ka thang. Ai mo khe Doibo Ram Reang. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.